kita bersetuju bahawa ada kecenderungan ya, kita ada sedar bahawa adanya keterbatasan bukan menolak barat secara total ada keterbatasan tapi kita juga sedar ada wacana ilmiah ataupun kebudayaan yang namanya nasionalis di saat nanti menolak barat anti barat dengan penulisan mereka mereka ke kanan pula atau ke kiri ke tengah mana sangat nativis sangat-sangat nativis sehingga kan segalanya yang dari pribumi itu ya, indah, indra loka, sempurna, maha kaya. Yang barat ni semua jelek itu. Nah, bagaimana kita menangani ini persoalannya? Kerana ya, kalau kita sebenarnya nak buat kajian kan, kita ada dua spektrum. Pergi ke perpustakaan yang ini sangat eurocentric, buka perpustakaan cari yang sini ini sangat nativis. Ah, ha, ini masalah kita. Pula pula jumpa pula yang baru-baru, sangat islamis. Ada pula lagi satu transformasi Islamis dengan nasionalis. Two fatality into one. Nah, paling teruk saya pernah jumpa. Three in one. Islamis, nasionalis dan orientalis dalam satu buku. Ha, nah, ini kacau, kerancuan itu sudah berlaku. Ya? Yeah. Jadi kalau tidak dibicarakan dalam forum seperti ini, makinnya makin banyak yang itu. Karena di luar mungkin tak, tak tahu. Dan kita di sini mau belajar, kita ada pakar-pakar mungkin dapat mencerahkan kita. Ya? Yeah. Bagaimana uh, Catherine? Mungkin ya, menanggapi persoalan tadi soal perlunya uh, memperibumikan ilmu, ya kira-kira uh, saya tertarik saja dan uh, sepakat saja bahwa ini usaha yang menarik, ya. Tapi tentu saja dari perspektif saya sendiri, kalau saya misalnya melibatkan diri di situ atau ikut berpendapat, ya justru uh, bisa salah, bisa sangat patronizing, karena memang saya bukan pribumi, dan saya harus sadar akan... Situasi saya sehingga saya melihat bahwa memang ada dua hal penting yang harus dilakukan yaitu pertama membongkar hegemoni itu sendiri dan ini bukan hal sederhana ya seperti yang tadi saya katakan membongkar common sense yang berlaku bagi saya tapi mungkin juga bagi orang non Barat yang sudah terhegemoni oleh pemikiran ini kemudian mencari alternatif. Nah, mungkin posisi saya, saya rasa yang paling tepat eh, sebagai orang yang memang berasal dari barat, lebih tepat di bagian pertama itu, gitu kan, membongkar eh, hegemoni di mana saya dibesarkan sendiri dalam eh, tradisi tersebut. Gitu kan? Ini hal yang sangat rumit, dan eh, saya eh, ingin berbagi sedikit tentang satu contoh yang bagi saya menjadi contoh menarik, eh, bagaimana. Eh, hegemoni ini beroperasi dan betapa rumitnya untuk membongkarnya. Ini contoh ini berkaitan dengan hak LGBT. Mungkin sebelumnya saya perlu mengatakan ini memang sebagai contoh saja. Jadi saya tidak ingin mengajak Anda untuk berdiskusi tentang hak LGBT, tapi ini untuk memberi contoh tentang rumitnya persoalan saja. Nah, kalau kita melihat sekarang dan juga sudah disebut beberapa kali dalam uh, festival ini, ada persoalan saat ini di banyak negara dan terutama juga di lingkungan uh, orang Islam di mana uh, di satu sisi ada tuntutan untuk semakin menghormati hak LGBT, di sisi lain uh, ada argumen bahwa ini tidak sesuai dengan agama, ini tidak bisa diterima. Itu semacam bagian dari hegemoni Barat yang ingin semakin memajukan hak-hak untuk melakukan tindakan-tindakan seksual yang tidak sesuai dengan dengan tuntutan agama. Jadi ya, bagaimana sebetulnya kita melihat persoalan ini? Kalau melihat begitu saja, ini ada dua dua pihak yang sama-sama merasa benar. Lalu seakan-akan tidak ada titik temu. Saya berangkat dari sebuah studi dari seorang orang Jerman juga, Georg Clauda, ini yang melakukan penelitian. Dia melak berangkat dari konsep Foucault, Foucault yang sudah melakukan penelitian juga tentang uh, homoseksualitas, uh, kemudian uh, mengaitkannya dengan persoalan kolonialisme dan dunia Islam. Nah, Foucault secara singkat dalam uh, bukunya The Will to Knowledge itu berbicara tentang kelahiran seksualitas dan khususnya uh, atau konsep seksualitas dan khususnya konsep homoseksualitas. Nah, di situ um, Foucault berargumentasi bahwa konsep homoseksualitas yang kita kenal saat ini dan yang juga dipakai di gerakan gay dan lesbian itu sebetulnya sebuah konsep yang lahir dari dunia kedokteran uh, abad ke-19 jadi tentu saja sejak zaman dulu ada hubungan seksual uh, antar dua laki-laki atau dua perempuan atau yang lain-lain tapi uh, tidak ada konsep bahwa um ada semacam identitas gay, identitas homoseksual itu sekedar salah satu perilaku seksual manusia yang ada. Orang bisa saja misalnya melakukan hubungan seks dengan orang yang bukan pasangannya, lawan jenis ataupun sesama jenis, gitu itu ada. Tapi tidak ada konsep bahwa itu sesuatu yang abnormal, itu sesuatu yang permanen, seseorang itu menemukan dirinya gay misalnya lalu akan selalu mencari pasangan e, sesama laki-laki itu belum ada konsep itu itu lahir awalnya dari dunia kedokteran yang melihat itu sebagai abnormalitas perversi penyakit kemudian diambil alih oleh gerakan gay lesbian yang memperjuangkan hak e, orang e, homoseksual ini tapi ya mempertahankan atau berangkat dari identitas yang memang sudah terkonstruksi seperti itu. Nah ini yang saya rasa menjadi tantangan yang perlu kita hadapi. Di mana ya tidak sesederhana itu tadi membongkar berhala ilmu barat. Karena itu sudah menjadi bahkan bagian dari tubuh kita. Kalau berangkat dari contoh, makanya saya berangkat dari contoh yang agak ekstrim seperti ini. Karena uh, saya rasa untuk banyak hal. Ini menjadi saking menjadi bagian dari common sense kita sehingga membongkarnya ini bukan persoalan sederhana. Nah kalau kita tidak menyadari itu kita akan gampang tertarik pada uh, argumentasi seperti kan Islam melarang homoseksualitas. Titik selesai persoalan. Padahal di saat Islam uh, turun di zaman Rasulullah tidak ada homoseksualitas itu sebagai konsep. Jadi, ya, kita harus mempertimbangkan hal itu. Ini tidak menawarkan solusi gampang, saya pikir, tapi kerumitan ini saya harap ya memperkaya situasi di sini. Terima, Terima kasih. kasih. Kalau kita lihat itu, ya, isu yang dianggap itu rumit dan ya, sangat kalau di tempat kita ini sensitif lah, ya. Walau bagaimanapun yang isunya bukan isu LGBT ya dia kata pemindahan konsep jangan pula nanti ada yang oh dah jadi forum LGBT pula bukan ya kita harus fokus ya salah satu ciri orang yang boleh berfikir itu adalah orang yang fokus ingat ya isu kita adalah persoalan pemberhalaan ilmu itu harus jelas kalau tidak nanti semua nanti soalan LGBT pula pada Catherine baik Uh, isu ya sebenarnya yang kalau tentu saja salah satu isu yang diangkat oleh kata itu wajar. Tapi isu yang kita berdepan hari ini adalah persoalan di mana dalam kesarjanaan kita itu sangat-sangat berkiblat pada barat. Ada periode-periode tertentu. Sehingga kan, ya sebagai contoh ya, kalau saya mengajar sastra klasik, anak-anak itu dia membaca teks itu bukan bertolak daripada permasalahan setempat. Tapi dicari apa orang orientalis di contoh di Jerman, bukan ibu lah ya, di Jerman, di mana-mana di -mana Eropah, yang membicarakan sastra klasik. Antara sebagai contoh adalah homo eroticism in classical Malay text. Seolah-olah itulah isu yang paling besar. Contoh yang diberi ialah Hikayat Abdullah menulis kepada Sir Santa Raffles. Wahai adinda yang ku kasihi. Dan banyak surat-surat Melayu, lelaki dengan lelaki, bila bersuara, bila menulis, dia mengatakan kekanda yang disayangi, yang dicintai, nak kudakap dan sebagainya. Nah, orang-orang ni baca, ah oh, ini homoerotisisme. Dahlah budak-budak di kampus, ah oh, ini satu topik yang menarik. Nah, itu satu contoh yang saya nak berikan di mana yang dipikirkan apa dibicarakan di barat itulah menjadi. Walhal ada sarjana-sarjana tempatan yang telah membicarakan hal-hal itu. Contoh, ya. Prof. Hussein Al-Atas membicarakan tentang konsep feudalisme atau psikologi feudalisme. Bila disebut suruh belajar ini dalam teks Melayu ni ada unsur-unsur feudalisme. Oh tak boleh. Ini konsep-konsep dari barat. Jangan digunakan. Kita akan gunakan konsep baru. Namanya kerajaan. Ini terjadi kerana apa? Kerana ada orientalis yang membicarakan konsep kerajaan dan bukan feudalisme satu contoh di mana ya orang barat sini kata kamu tak boleh pakai ni konsep-konsep tinggi. Jadi anak-anak di kampus terpaling ke situ. Nah, bagaimana pula? Ya, waktu saudara membuat kajian. Apa agaknya yang saudara dapati yang sangat-sangat menyusahkan saudara sampai tak boleh tidur malam? Yang sampai tak tidur malam tu belum lagi. Hmm? Um tapi saya saya rasa memang itu satu masalah lah sebab um kanon yang diwarisi kita uh, sudah memang uh, terbentuk oleh kanon barat dan keprihatinan mereka tak ada isu-isu mereka dan mereka akan import sensitiviti dan uh, cara pandang mereka itu uh, ke konteks luar dan terutamanya uh, masalah ini saya yang saya betul-betul sensitif sangat sebab saya belajar di University of Nottingham tetapi terletak di Semenyih. Okay. Uh, ha, jadi tempat yang apa tu Uh, yang dekat dengan beranang dekat dengan nilai ni kan yang kawasannya majoriti Melayu bertapaknya satu uh, institusi yang sebenarnya penuh dengan uh, sejarah kolonialnya juga ya yeah. tapi di sini saya sering menekankan matlamatnya matlamat pada saya pendidikan ke dan di sini this is where education ni memang hmm. ada nilai politik matlamat dia adalah kebebasan Okay. ya yeah. jadi apa yang kita perlu uh, lihat ialah Ilmu tu bukan sekadar untuk ilmu, uh -huh. tetapi untuk menjanakan satu kesedaran terhadap kebebasan. Okay. Kebebasan tu boleh berada dalam bentuk kebebasan berfikir, kebebasan wacana, di mana kita akan terikat kepada sempadan-sempadan yang di, diberi oleh budaya. Ya? Dan budaya ni boleh jadi budaya Melayu, ke, budaya apa um, berayu kolonial. Ya? Jadi uh, apa yang saya sarankan sentiasa, uh, terutamanya juga kepada pelajar-pelajar saya, ialah untuk always Challenge your limits. Yeah. Find apakah batasan yang uh, boleh awak fikirkan dalam apakah batasan imajinasi politik awak yeah. dan cuba jangkauinya. Right? And this should be the guiding motivation, the guiding instinct when you look for things to research. Kan? saya kembali balik kepada masalahnya. Masalahnya adalah hegemoni hmm. dan kita mungkin ada buat silap sikit eh, di sini di mana kita menyamakan hegemoni itu dengan barat dan barat itu dengan hegemoni. Ya, yeah, okey. Mereka memang bertemu dan mereka sudah bertemu selama 400 500 600 tahun ya. Mm -hmm. Dan implikasinya global. Itu saya tak nafikan. Tetapi kita tak boleh simplify dan samakan uh, uh, benda tu uh, sekaligus dan tanpa pendekatan lebih kritis ya. Contohnya semalam saya lihat um, sa uh, salah satu tayangan saya? Uh, filem ringkas di, uh, di apa tu panggung tu dia nama cerita tu apa The Slight Glance of the Dragon dan ia menunjukkan bahawa uh, satu keluarga ni sedang uh, melalui satu pengalaman yang betul-betul pahit dan susah kerana ada konglomerat Cina yang sedang land grab mencuri tanah-tanah petani dan mengusir petani sehingga mereka miskin dan sebagainya ya di situ hegemoni dan tapi hegemoni yang bertapak atas Uh, kerajaan kapitalis Cina. Ya, yeah? eh, sebenarnya tak pergi jauh pun. Pergi kat Banting tu kan. Pekerja yang majoritinya Melayu dan perempuan yang gajinya RM800 uh, sebulan, kerja 12 12 jam shift 7 to 7 shift, kan? Hegemoni hegemoni Jepun. There are Japanese multinationals just an hour away from here ataupun di mana saya buat kajian di Kerinci Ya. Yeah? Kampung Melayu warisan penduduknya juga diusir oleh pembangun yang shareholdersnya ramai Melayu kan jadi hegemoni itu banyak ada banyak bentuk dan walaupun di di uh, canon akademik hegemoni itu memang diwarnai oleh sejarah dan uh, interest kolonialisme kita tak boleh menganggap bahawa perlawanan itu hanya terhenti di sana jika ia terhenti di sana kita mula berhenti berfikir tentang hegemoni itu sendiri Saya? jadi kita sensitiviti kita terhadap cara-cara hegemoni itu menjelma dalam common sense dalam our psyche dan sebagainya, uh, harus dikesan dengan lebih efektif. Dan jika ini dikesan lebih efektif, saya rasa saya percaya tidak akan berlaku masalah itu. Di mana kita terima saja wacana uh, uh, Barat tanpa tanpa mengesan hegemoni yang implisit dalamnya, ataupun kita hanya berkiblatkan nasionalisme dan tidak melihat hegemoni dalam tu. Jadi kita kena kembali kepada hegemoni. Apakah ia asasnya dan bagaimanakah ia evolve? Dan mengambil bentuk-bentuk luar daripada konteks ni. Hegemoni is very powerful. Even in China, the Malay hegemony is everywhere. So, radar kita hegemoni. Yeah, itu kalau kita lihat dalam cultural studies itu, ya. uh, uh, konsep hegemoni itu sangat-sangat uh, konsep kunci yang diangkat. Kalau kita perhatikan Bibliosurvey... ini bertolak daripada soal uh, pemberhalan ilmu ini, salah satu tantangan terhadap Uh, akademik ini pernah diujarkan beberapa kali oleh Syed Hussein Al-Atas, ya, almarhum. Salah satu ialah minda tertawan, the captive mind. Ia boleh dalam kebudayaan, dalam kesenian, dalam akademik. Kemudian Syed Usin ada juga menulis konsep berbalisma. Di saat ya, satu pemahaman orang tempatan terhadap fenomena di luar, termasuk fenomena ilmu. Kemudian ada satu yang disebut tentang jadi dipermasalkan academic imperialism. Sayangnya tidak pernah diangkat oleh teman-teman baik di Malaysia atau di Singapura. Baca universiti satu dua, dua tiga orang lepas sudah. Kemudian ada satu lagi yang sangat menarik oleh saya Usin Alatas dibangunkan autonomous social science. Nah, ini ya ujaran-ujaran ini sebenarnya apa yang Prof Alatas sebut tadi betul. Sudah diujarkan, diberikan seperti apa? Lakar-lakar. Tapi nobody pick up. Ya. Yeah. Kalau kita lihat kita ajak kawan-kawan kita pergi buku ya ada buku saya Hussein depan dia tak beli saya Hussein depan dia beli apa dia beli contohlah ya uh, Anthony Giddens ya maaf saya ya begitu begitu tapi kalau nak ambil local pemikir lokal agak suka. nah inilah saya nak tanya kepada prof Alatas padet Alatas beliau pernah menulis ya, satu konsep indigenization of knowledge ya ya prof jadi kalau boleh prof Uh, berkongsi. Adakah itu salah satu cara Prof untuk menangi persoalan ini? Ataupun menambahi apa yang Syed Husin sebutkan sebagai Autonomous Social Science dan mungkin Prof gunakan ini juga untuk menerangkan uh, paparan oleh Syed Husin Almarhum. Sebelum saya menjawab persoalan itu, saya ingin beri pandangan saya tentang konteks masalah kita. Jadi masalah kita, kita dikuasai oleh ilmu yang berkuasa ilmu hegemonik, sama ada sama ada dari Barat atau dari kuasa-kuasa yang sedang berada di lingkungan kita. Kita berusaha untuk cari jalan keluar daripada hegemoni ini. Untuk mencari jalan, kita mesti memahami masalah kita. Masalah kita terletak di dua peringkat atau di dua dataran. Satu adalah intelektual, satu adalah struktural. Saya bincang dulu tentang struktural. Struktural, masalah struktural ini adalah masalah kebergantungan akademik. Saya pernah menulis tentang ini secara lebih lanjut dalam beberapa tulisan saya. Kebergantungan akademik itu bermakna kita bergantung kepada barat dalam beberapa aspek kita bergantung kepada idea dari barat. Kita bergantung kepada institusi barat. Kita bergantung kepada pengakuan dari barat. Kita bergantung kepada media-media ilmu dari barat, dari barat. Yang penting dalam fenomena kebergantungan akademi ada suatu pembahagian kerja. Division of labor. Ya? Ada tiga aspek pembahagian kerja dalam ilmu dalam sains sosial di peringkat antarabangsa. Ciri pertama, ada pembahagian antara teori dan kerja teori dan kerja empiris. Maksudnya di Malaysia atau di negara-negara dunia ketiga, kita hanya pada umumnya ya, kita bikin uh, kerja empirik dan bukan teorik, teoretik. Tapi di barat, mereka bikin keduanya. Teori dan empirik. Itu satu. Kedua, biasanya di sini, kita mengkhususkan dalam masyarakat kita saja. Ya? Yeah. Kalau di barat, di Amerika, di Jerman, di Perancis, mereka mengkhususkan dalam seluruh dunia. Jadi mereka Uh, ada kemahiran dalam kalau di Jerman ada kemahiran dalam uh, German studies pengajian Jerman ada kemahiran dalam pengajian Melayu ada kemahiran dalam pengajian uh, Rusia dan se semuanya kan dan ketiga kalau di sini kita hanya meng meng mengkaji tentang uh, masyarakat kita kita tidak buat kajian perbandingan mereka di barat di Perancis di Jerman di Amerika bikin uh, kajian perbandingan jadi mereka lebih maju dalam usaha menjelma sains sosial yang progresif kerana mereka mengkhususkan dalam teori dan empirik dalam uh, masyarakat mereka dan masyarakat-masyarakat masyarakat selainnya. Kita seharusnya menggalakkan kajian tentang negara yang lain, masyarakat yang lain, supaya kita dapat kemahiran dalam seluruh dunia, bukan sahaja dalam masyarakat Malaysia atau masyarakat Melayu. Dan kita mesti menegaskan kerja teoretik Kerja teoretik sangat penting supaya kita dapat menjelmakan teori dan ilmu yang baru, yang lebih kreatif. Masalah struktural itu merupakan suatu masalah yang susah untuk kita menyelesaikan. Sebab institusi-institusi pendidikan kita, terutama sekali institusi pendidikan tinggi, sangat dikuasai oleh wacana yang berkuasa ini. Sangat eurocentric institusi kita dan buat saya tidak boleh diharapkan lagi. Ya? Jadi kita seharusnya cari jalan kita sendiri. Cabaran kita adalah di di arena intelektual sebab masalah struktural berkaitan dengan uh, eh, eh, Kementerian Pendidikan berkaitan dengan uh, um, pejabat naib Chancellor... dengan caranya fakulti-fakulti ditadbir itu kita tidak boleh tidak tidak ada pengaruh. Kita tidak dapat mempengaruhi mereka. Ya, itu masalah struktural masalah politik. Tapi soal intelektualnya kita masih bisa boleh menangani masalah itu. Dengan mengadakan kursus dan apa namanya pengajaran dan majlis-majlis yang kita dapat menganjurkan di luar arena University. Soalannya apa cara kita membuat demikian? Saya nak sebut uh, Dr Asar, Sebenarnya saya tidak mempelopori indigenisation. Saya menulis tentang indigenisation, memperibumikan ilmu sebagai salah satu daripada balasan terhadap orientalisme. Kalau kita lihat di, uh, di Afrika, di Asia dan di um, Amerika Latin, ada beberapa balasan terhadap uh, Orientalisme, termasuk memperibumikan ilmu, indigenisation of knowledge. Selain daripada itu, ada nationalisation of social sciences, ada islamisasi uh, ilmu-ilmu kemasyarakatan, ada apalagi sacralisation of social sciences. Tapi ada di antara balasan ini, ada yang agak nativis, yang menolak sama sekali ilmu yang berasal dari barat. Jadi saya lebih cadangkan supaya kita mewujudkan wacana yang yang saya menamakan alternatif atau wacana pengganti ya yang tidak mahu mengganti ilmu barat dengan ilmu tempatan tetapi menjadikan ilmu itu lebih universal seperti yang dilakukan oleh sarjana-sarjana Islam zaman dulu contohnya Uh, bidang logika. Bidang logika itu hampir semuanya daripada tradisi Yunani. Dalam metodologi Islam, metodologi sarjana Islam zaman dulu, zaman uh, pra moden ada empat metod atau cara berfikir, cara argumentasi, empat metod utama, burhan atau demonstrasi, bermakna induction atau deduction, ada jadal atau dialectics ada khitabah atau retorika dan ada syiir atau poetika empat cara argumentasi yang utama dalam tradisi Islam semua itu diambil daripada tradisi Yunani itu tidak dipertikaikan oleh mereka mereka tidak mengatakan bahawa oh itu dari tradisi Yunani kita tidak boleh pakai mereka pakai apa yang berguna. Begitu juga dengan kita sekarang ini. Kita mesti terbuka kepada segala sumber. Segala sumber. Tapi jangan kita mengabaikan sumber kita sendiri. Tradisi kita sendiri. Okey. Itu kita semua faham. Soalnya, apa yang kita harus melakukan? Untuk selama-lamanya membincangkan tentang masalah ini dan membincangkan tentang perlunya kita mewujudkan suatu wacana yang baru atau terus masak. Jangan hanya uh, cakap tentang oh yang paling enak yang yang paling sedap adalah laksa Johor. Memang itu betul. Oh, okay. Tapi kita kita mesti masak dan makan, betul? So, kita perlu perlu fikir apa yang kita boleh buat. Ya, dan saya rasa kita mesti ada uh, suatu rencana yang konkret yang praktikal untuk melakukan semua ini. Saya nak beri satu contoh. Balik kepada soal Syiah. Kita difahamkan oleh pihak yang berkuasa bahawa kita adalah kita bermazhab Syafi'i dan bermazhab Syafi'i berarti bahawa kita mesti berakidah Asy'ari. Itu tidak betul sebenarnya. Sebab kalau kita belajar sejarah Mazhab Syafi'i dulu kurun ketiga kurun, kurun keempat kurun kelima kita dapati zaman itu ada orang yang dia ada banyak tokoh-tokoh Islam yang campur mungkin dia bermazhab Syafi'i tapi dari segi, segi akidah dia ikut Mu'tazilah ataupun dari segi kesedaran politiknya dia Imami lebih dekat pada Syiah tapi dari segi mazhab dia mazhab Hanafi jadi ada apa yang dikatakan mix and match. Tidak semestinya kalau kita syafi berarti kita mesti ikut Al-Ghazali atau Al atau Ashari. Itu tidak betul dari segi pengalaman orang Islam zaman dulu. Ya? Jadi kita mesti mendekati sejarah kita dengan sikap yang lebih kritikal supaya kita tidak dikuasai, kita dapat dikuasai oleh pihak-pihak yang berkuasa. Menjadikan lebih kritikal, melawan arus. Terima kasih Prof. Uh, kita ada sebut di sini berkenaan dengan mengapropriasi sumber-sumber ya, dari third world itu. Ya, sekarang kita sudah berkiblat kepada first world ataupun second second world tak tahu lah ya first world ya. Jadi kita terabai. Itu yang Prof sebut tu Jose Rizal lama itu ya. Yang baru-baru pun tak tahu. Contoh ya, kita pergi ke Indonesia kita cakap lah. Ya, uh, Hussein Al-Atas, dia tak tahu Kemudian di Malaysia kita sebutlah Sujat Moko pemikir Indonesia tak tahu. Artinya kalau kita tanya Rosa Luxemburg tahu. Tahu. Oh itu yang kiri lah. Ya. Zaba uh, Dia tadi tahu. Ya. Gitu gitulah. Ya. Jadi kita dapat lihat adanya kecenderungan tertentu di mana masalahnya adalah. Ya, Mengoperasikan ilmu itu sangat-sangat terbatas Dan belum ada usaha yang sangat konkret yang tadi sebut uh, Prof sebut Dan kalaupun ada ianya menjadi ujaran-ujaran biografi. Dia buat apa, dia buat apa dan akhir berujung dengan kepuasan nativistik. Itu masalah. Ya, dia tidak berangkat dari mas ini. Jadi bagaimana kita beralih sebelum kita buka pada soalan pada teman-teman. Bagaimana setiap satu dari teman-teman kita di sini pada panelis dalam kerja ilmiah dan akademik mereka itu masing-masing mengapropriasi Bahan-bahan dari dunia ketiga ini, ya. tadi kalau kita tahu Prof dah adalah ya sebut tentang lokal dan sebagainya. Bagaimana teman kita berdua ya, mengaprobusia adakah secara sedar itu penting ataupun itu tak terfikirkan? Ya, bukan saya interrogate di sini ya, tak terfikirkan bahawa itu adalah sesuatu yang penting. Silakan. Uh, baik, uh, mungkin menyambung juga dari apa yang sudah uh, dikatakan Pak uh, Prof Farid tadi soal. Um, struktur uh, yang mengatur uh, ilmu secara global juga saya pikir ya, bukan hanya secara uh, nasional atau daerah, tapi juga secara global itu ada struktur-struktur yang jelas sekali masih sangat kolonial, di mana uh, saya mungkin sebagai orang uh, Jerman yang berpendidikan Indo Indonesianis, Ya, berarti bagian dari orientalisme sebenarnya, kan, di Jerman. Kemudian, sekarang bekerja di Indonesia sangat merasakan hal itu, di mana memang di Eropa atau di negara barat lain, kami mempelajari segala macam budaya dan diharapkan kemudian untuk berkarir. Menulis tentang budaya-budaya itu yang ya di zaman kolonial, dan sampai sekarang saya rasa sebenarnya menjadi kemudian uh, pengetahuan tentang uh, dunia ketiga yang dapat digunakan uh, di Barat, gitu kan, dalam uh, termasuk untuk menguasai juga, gitu kan. Itu di, kembali dirasakan dengan sangat kuat, misalnya di uh, Eropa, uh, dalam bidang uh, Islamic Studies, ketika... Uh, sejak 11 September, kemudian Islam kembali menjadi sorotan media ataupun uh, uh, pengambil kebijakan uh, membutuhkan para ahli-ahli Islam ini ya untuk uh, mengambil uh, sikap mereka gitu kan, untuk menampilkan informasi yang sering sekali bersifat islamofobik. Jadi ya ini uh, tetap strukturnya seperti itu ya. Di barat mempelajari seluruh dunia uh, termasuk dalam rangka menguasai sedangkan uh, dunia yang dipelajari ini masing-masing uh, mempelajari barat uh, bukan untuk menguasai balik tentu tapi untuk bisa mengakses uh, pengetahuan hegemonis tapi tidak saling kenal tadi. Jadi memang itu strukturnya gitu dan saya rasa ini memang saya sepakat bahwa struktur ini sangat sulit untuk dilawan karena terinstitusionalisasi dengan banyak sekali funding. Gitu. Jadi ini bukan persoalan institusi akademis saja tapi segala foundation besar yang memberikan uang untuk untuk penelitian penelitian yang ada itu itu memang sangat buat untuk mengarahkan studi-studi ini termasuk di di Eropa sendiri juga ya apa para peneliti yang mungkin sebenarnya tidak terlalu ingin memasuki struktur ini menjadi seperti terpaksa dan ini saya rasa juga sangat perlu diperhatikan kalau memang ingin membangun tadi struktur perlawanan ya kita harus siap untuk berada di luar Uh, ya keuntungan mendapat keuntungan pribadi semacam ini dan ini memang tidak mudah saya rasa gitu ya harus di, dipikirkan juga karena Bagaimanapun kita tidak bisa berharap bahwa orang-orang pada bekerja tanpa mementingkan ya urusan mencari nafkah. Gitu. Saya setuju ya eh, apa yang diutarakan uh, oleh uh, Profesor Saifarid dan uh, Catherine. Saya ingin uh, menekankan kepentingan memikir semula aspek praktis mengajar itu sendiri ya dan di sini kadang-kadang kadang kala -kadang, kadang -kadang, terutamanya di kalangan ahli akademik ada kecenderungan untuk Memberhalakan ilmu itu sendiri ya kita terlupa bahawa mengajar pendidikan bergantung juga kepada special arrangement ya bagaimana satu ruang itu disusun apakah tanggapan kita terhadap sumber ilmu itu Apakah dialog dan sinergi yang diperlukan antara guru dan murid? Pada saya dalam uh, keadaan krisis ekonomi kemelut ekologi sekarang ini adalah peluang untuk memikirkan semula model pendidikan kita. Saya terus terang eh saya dah macam jaded dah jemu atau dah, dah tak kagum lagi dengan hidup akademik ni. Saya pun uh, dalam program PhD sebab saya tak tahu nak buat apa lagi. Saya tak ada skill lain. Alah kasiannya. So, <laughs> tapi saya apabila saya lihat saya mengajar student saya setiap student bayar 40 50 ribu ringgit untuk belajar kan kebanyakannya juga akan hidup berhutang lepas tu saya fikirkan uh, bagaimana kepentingan kepentingan neoliberal kepentingan kepentingan korporat sudah menawan universiti tu kan uh, nak masak tu nak guna energi tu kuali tu dah kotor minyak minyak kelapa sawit kan it's dirty it's a dirty business kan especially dengan apa Unilever dengan apa the Sodexo semua parasites dalam ruang yang kita menganggap yang kita sering sanjung sebagai sanctuary kehidupan. Contohnya ya, macam student yang pergi di uh, akademi-akademi swasta ni kan, dia hanya berkiblatkan buku. Mereka tak pernah berfikir siapakah pencuci tandas di universiti itu? Siapakah pekebun di universiti itu? Berapakah Uh, berapakah gaji beza beza labor aristokrasi antara profesor-profesor yang dah established dan profesor-profesor baru kan isu tu uh, jarang diperdebatkan walaupun antara cendekiawan-cendekiawan yang sentiasa membincang pasal hegemoni dan sebagainya kan jadi dalam konteks sekarang ni kita perlu mikirkan semula ruang uh, pendidikan tu apakah arrangement apakah para, apa uh, Uh, susunan yang kita boleh eksperimen Supaya tanggapan-tanggapan um, kita terhadap ilmu itu sendiri Boleh dikayakan lagi ya. Contohnya saya amat teruja Bahawa kita ada perbincangan ini di, di tempat yang sebegini Hari Raya di kawasan awam Malah pagi pagi tadi saya bangun Saya tengok luar jerebu, asap Saya macam quite disappointed Alamak kan Jerebulah Hari Raya Tapi saya fikir balik Eh maybe this is what's needed kita ber ber berbincang pasal isu ni dalam suasana krisis oh. dalam apa ber bernafas menafaskan krisis tu sendiri kita hmm. tak boleh lari kan amat senang nak buat dalam mall amat senang nak buat dalam uh, apa kelas aircon dan baru bincang hegemoni hegemony, hegemony melawan-melawan bad kalau kita mengasingkan diri walaupun dalam proses mencari ilmu itu daripada kesan-kesan hegemoni itu buat so, apa? So. Kan? Jadi uh, so saya harap bocor-bocor ya. Ah, uh, tak so bocor. Hujan bagus kan? Petil lah, tunggu petir sekarang. Bumi sekali. Delengi Allah ya. Yeah. Doa-doa. The point here is dunia sekarang krisis. Kita consumption dah dah tak tahan. Carbon footprint kita dah meletup. Kita tak boleh avoid from crisis. Apabila kita memikirkan ilmu kita memikirkan pendidikan sebagai cuti, percutian daripada krisis, itulah masalahnya. Tak kisahlah barat ke timur. Jadi apa yang saya sarankan ialah kita semua mengambil opportunity ini untuk memikir semula apakah pendidikan itu. Ya. Dan itu. kita mula macam Paulo Freire kata, ya. dialogical. Ya. Dan di sini kita mungkin cuba masak sesuatu yang kita tak pernah tahu. Mungkin resipi itu hybrid. Kan? Laksa fettuccine, tak tahulah kan. But I urge that through experimentation melalui permasalahan yang berlaku dalam proses itu sendiri kita akan lebih uh, jelas apakah option yang kita ada untuk melawan hegemoni institusi dan budaya dan ilmu. Sir? Untuk untuk memulai proses perubahan uh, sikap dan pemikiran kita ya boleh kita mulai dengan membawa istilah terminologi yang baru contohnya jerubu ni. Apa sebenarnya ertinya jerubu? Apa itu? Debu kan? Okey. Istilah jerubu lebih tepat, lebih sesuai daripada istilah yang digunakan dalam bahasa Inggeris. Dalam bahasa Inggeris apa istilahnya? Haze. Itu salah sebab haze itu membawa makna sesuatu yang natural. Natural phenomena. Ya, tapi sebenarnya jerubu itu dibikin oleh manusia. Ya. Jadi sebenarnya istilah sebenarnya dalam bahasa Inggeris kita harus pakai istilah smog. Smog S M O G. Smog itu adalah terjemahan dari jerebu. Ya, tapi kita panggil haze. Satu contoh lagi uh, kalau kita dalam bidang sosiologi dan ilmu politik, kita uh, mentakrif negara atau state sebagai institusi yang absah, yang legitimate. Kita menegaskan keabsahan negara itu. Tetapi konsep itu tidak sesuai untuk negara-negara di dunia ketiga. Sebab negara kebanyakan negara-negara di dunia ketiga adalah negara yang berasaskan kepada kegiatan jenayah yang saya menamakan kleptokrasi kan jadi bidang yang lebih sesuai untuk mengkaji tentang negara adalah bidang criminology kenapa kenapa kita tidak merujuk kepada criminology of the state jangan jadi sociology of the state dalam konteks kita adalah criminology of the state sebab kegiatan jenayah merupakan uh, cara mengumpulkan modal yang utama dalam banyak negeri-negeri dunia ketiga. Jadi mari kita menggunakan istilah yang berlainan daripada istilah daripada wacana yang berkuasa, ya, untuk membawa perubahan dalam pemikiran kita.